Ni sa bula vinaka saka na turaga kei na marama. Qo saka na itakitaki mai Nasinu Secondary School ena kena vakarautaki na kakana vakaviti. Keimami kalougata na vuvale vakagonevuli e Nasinu ni keimami vuli veicurumaki kei ira na veimatatamata era gole mai na veiyasana e 14 ena noda Viti, kei ira era gole mai ena wasa Pasifika. Kalougata oqo e vakatokai na neimami bula veicurumaki ena itovo ni bula ni vakarau, na ivosavosa, na veika eda kilai tani kina na iTaukei kei na kena veicakacaka ni liga. Ena itakitaki oqo ena saravi kina na iyaloyalo ena kena vakarautaki na cakacaka ni liga se na vakasaqa, ka ratou dau kilai kina na wekada mai Lau, sa i koya na vakasakera. E veivuke ena kena vakarautaki na ilavelave oqo o qasenivuli kei iratou na ilawalawa yabaki 9 kei na 10 era tauri lesoni ni veika vakaviti. Taumada meu na vakadewataka yani na veigacagaca eso ni kakana oqo. Ena gadrevi kina me na vakarautaki taumada ni bera ni na qaravi se vakarautaki na vakasakera. Ena gadrevi na drau ni tavioka se boro ni dia, na ika, kai ni waidranu, kai koso. Ena gadrevi me na vakarautaki rawa na niu ka rauta me dua na daseni, kei na kena vakarautaki rawa tale ga na varasa. Meda sa tei sarava sara mada yani na kena caka na kakana vakaviti oqo. Oqo saka na veitarataravi ni kena icakacaka. E sa kosokoso tiko oqori na drau ni tavioka ni oti na kena sava vinaka. Ena kosokoso sara vakamatailalai. E sa kari tale tiko oqori na kena niu. Me vaka o ni sa raica na kakana oqo, vinakati kina vakalevu na niu. Na levu ga ni niu na kena kana vinaka. E vakasavasavataki tale tiko ga oqori na kena ika. E vakasavasavataki oti, e sa na mai saqa sara. Musumusu vakavinaka, sava, ka saqa sara yani. Ni saqa tiko na ika, e sa loba sara tiko na kena niu. E vakayagataki tiko oqori na taga me loba kina na niu, me rawa ni loba kina vakavinaka. E vinakati tale ga kina na lolo e sosoko vinaka. Na drau ni tavioka e laki toni ka sava vinaka ena wai katakata, ka mai kosokoso tale vakamatailalai. Ni koso tiko na drau ni tavioka, e sa na buta tale ga na ika, ka sa na mai vasivasi vakalalai, ka na loba tale tiko ga kina na lolo soko ni vakasakera. Da raica toka oqori ni sa koso vakamatailalai na drau ni tavioka, ka sa vasi oti tale tu ga na kena ika. Da raica oqori, e sa toka oqori e matadravu na kuro lolo, me vakere me sa na qai biu yani na drau ni tavioka. Ni waraki tiko me kere se buia na lolo, e sa na waki vata na ika kei na drau ni tavioka. Ena waki tiko me veicurumaki vinaka sara ga na ika kei na drau ni tavioka, ka biu tale ga yani na varasa. Ko ni na raica, e sa wase tale tiko ga oqori na qalu se vakalolo, na ivakaloma vinaka ni vakasigalevu totoka oqo. Ni sa veicurumaki vinaka na drau ni tavioka, na ika kei na varasa, sa na qai biu yani na niu ka qai waki vinaka tale. Ena vakamiraki tiko yani na niu ka sa kari vakamatailalai. Biu tale ga ni na masima me vakarau totoka ga. Sa qai waki vinaka ni waraki tiko me kere na kena lolo ka toka e matadravu. Sa kerekere se buebue toka oqori na lolo, ka sa na biu sara yani na drau ni tavioka. E sa na vakamatalau mada ga ni da raica toka yani. E sa na qai wacava li ni da sa kania. Ni sa biu oti na drau ni tavioka, sa na qai vakayagataki e dua na sevuni me uli kina me rawa ni curuma vinaka na lolo. Oqori turaga kei na marama na kena lolo soko se na lolo tabu. Ena uli tiko me veicurumaki vinaka ka kere na lolo, e sa na qai sova yani na lolo tabu. Ni sova oti na lolo soko, ena sogo na kuro ka na sega ni uli me yacova ni sa kerekere vinaka, ka sa na qai uli tale vakarua. e sa vakamatalau ka vakatiriweli dina ni da raica. Na kena uli vinaka ga ena veicurumaki vinaka, sa na qai lave sara yani na kuro ki na vanua me na laki vakarautaki kina.